Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Hini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Versace Man. Fresh. Iyan ni siya ni Versace. Te, panalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, presko nga makahang nga citrus nga may pagka-herbal na amo na siya konsimutan. No, angay siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lemon, bergamot, carambola, cardamom, kag Brazilian rosewood. No, may duwa siya ka citrus, lemon kag bergamot, tapos may pagkakahang siya kay tungod nga may cardamom, kag may carambola siya. Ang carambola tawag na siya star fruit. Bali, aslom na siya nga prutas, no? Na. Tapos for the mid, we have cedar, tarragon, sage, kag pepper na may hilamon siya nga tarragon, tapos sage nga dahon, tapos pepper man dugang pagkakahang. Kag for the base, we had musk, woodsy notes, saffron, amber, kag sycamore. No? May woodsy notes sa bot hambalon may pagkakahoy siya nga hamot pero wala gin lista kung anong mga kahoy gingamit, no? Siguro synthetic na. Tapos may amber siya dugang pagkainit, chutay lang, no? Namin ni siya nga pahamot kag kabay pa namian kamo sa iya. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!